Going so late. Yeah.
What do you mean? By means of the go on, John. Let's go back.
Come on. Push that. Hold that. Yeah.
Good job. Thank you.
scale up. Thank you.
55. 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
From the local Belarusian club,
together. This is 187.5. And finally, this group, contestant bands, Colin Hanna with Scottish records across the board, 212.5. And finally, there remains just one presentation to be done. And by the law of mathematics, the best was done for the 1997 Scottish Masters, John McDonald. Okay, thank you.